Quack y Dubet juegan a Cascada de Palabras. ¡Calabaza! ¡Zanahoria! ¡Pepino! ¡Tomate! ¡Piratas! ¿Piratas? ¿Qué verdura es esa, Quack? ¡Piratas! ¡Sálvese quien pueda! ¡Socorro! ¡Ah! Ese no es un barco pirata, es mi barco de papel. No hay peligro, Quack. No creo que sea un vegetal peligroso. Pero el capitán Lechuga está a bordo, ¿o no? A ver. No, esta nave está sin tripulación. No hay peligro. Ay, menos mal. Sigamos jugando. Rabanito. ¿Me dijiste rabanito? ¡Rabanito! ¡Rabanito! Encontrá a Quack y Dubet en el jardín de Clarilú.